mga broadcaster ng Pilipinas. Ti suro ti Biblia, ipapay kada kayo ay tinabsat iti Church of Christ, iti barong tulag, ti iglesia nga malasin nyo, beten ti panangaramat na iti mesa nga kopa, ken kastamit na intupog ti ubas, ken ti mesa tinapay nga wan lebadora na iti napanagkomunyon. At iti nga programa, ipapay kada kayo kabsat, beten metlang iti facilities iti RPN DCRL Batak. Beten ti panaymatmaton ti station manager, Mr. Rod Sadjan, ken kastamit din iti control tayo ni Engineer Mark Angelo Asuncion. Ket ipapay mi kadagay absat iti programa iti beten ti sumagmamono nga minutos. And I would like to take this opportunity to say thank you very much for all the listeners, the watchers, the sharers of my FB Live in this program or in this religious program. And hopefully, you are going to continue to share and give reactions in this program. So, betamet lang kakabsat, iti naadal tayo, iti naminsan. May panggip kakabsat iti biyag ni Noe, which is, what are the things or what are the things that you are going to learn from Noe. And today, I'm going to have a text based on the Holy Bible and Acts chapter 11 verse 26. And when he found him, he brought him to Antioch. So for a whole year, Barnabas and Saul met with the church and taught the great numbers of people. The disciples were called Christians first at Antioch. So, iti dating agundaway at nabsat, I've said a while back, last Sunday, I'm going to explain this more in Ilocano. Since we are in Ilocos region at karamihan po sa mga listeners natin ay dito po yung mga Ilocano na kagaya natin. So, I'm going to explain more in Ilocano. Kaya di nasarakan na impan ni Antioquia. Ket naramid ang nakitipon da iti iglesia, iti bayit ti mes atawin. Ket sinursuruan da ti adwa tao. Ket di Antioquia tinangrugyan ti panakanagan dagiti adalan Kristiyano. Deti nga gundaway ay tinagapsat maripartayo. No anya nga talaga, no sa dinno ken kaano nga nangrugi deti managanan iti Kristiyano. Isuda digiti adalan. Ket diti nga maripartayo kakabsat, itoy nga napanaganan da iti Kristiyano ti saludsod. Siya sino nga ta iti nang panagan kadigitoy nga adalan iti Kristiyano. So idi makita tayo kakabsat iti adal tayo dinaminsan ni Noe. Ni Noe maripar tayo digiti napipintas nga maadal tayo ken kuana. Gaputa nagtungpal, nagtulnog, kadigiti bilin iti Diyos. Di kadi, kas paggammo tayo kakabsat, dahil inaramid ni Noe, no makita tayo, dahil inaramid na, digiti banag, nga kinayat iti Diyos. So, timakong kunor da Kristiyano, iti dating agundaw kakabsat, intemetri pa rin, no datayo ket makuna nga Kristiyano or not. Because, based on the book of Isaiah, chapter 62, verse 2, the nations will see your righteousness, and all kings your glory. You will be called by a new name that the Lord will bestow. So dito natin makikita mga mahal na kapatiran na ang mga bansa, ang iyong katwiran at ng lahat na hari ng inyong kaluluhatian at ikaw ay tatawagin sa bagong pangalan na ipapangalan ng ibibig ng Panginoon. Ket dito ay tinagagabsat makita tayo nga digiti nasasyon makita danto ti kinalinteg mo ken amin nga ari det adayag mo ket sika managanan kanto ti baro anagan ngay nagan nanto tingiwat ni Hiuba. So referente diti ay tanagapsat tay kun nakita tay dayti nga nagan kadi no makuna tayo uno kuna tayo nga Kristiyano tayo ay tanagagabsat anya kadi digiti abilidad iti maysa nga makuna nga Kristiyano tamditi kasta datayo ket maibagay wenno mainagan tayo dayti nga nagan Kristiyano. So what is a Christian? Kriparente kakabsat no anya iti makungkuna Kristiyano. Kita kuna na ditoy, anak ti Diyos. So we are the children of God. Based on the book of John, chapter 1, verses 12 to 13. But as many as receive him, to them gave he the power to become the sons of God, even to them that believe on his name, which were born not of blood, nor of the will of the flesh, nor of the will of man, but of God. So, dito natin makita mahal na kapatiran, na kanyang nagsitanggap at pinagkalooban niya sila ng karapatang maging mga anak ng Diyos sa makatuwid
bagay ang mga nagsisinampalataya sa kanyang pangalan. So, amin kakabsat kay Kristo. Ngay mawat ken kastameten nga inikan na idati kalintigan nga nagbalin nga anak ti Dios. Anya di inawat da. Namati da itinagan na awan sa bali no dinihapon sa Kristo. Ket saan nga nagtaw diti dara wenno iti nakim ti lalaki no diket nayanag da iti Dios. So, dahiti kakabsat iti magungkuna nga Kristiyano. Kata, no kung natin nga Kristiyano ay tinagagabsat, masapol nga iti tunggal maysa, naputot tayo iti Ebanghelyo. We must be a guardian in Christ through His gospel. So, based on the book of 1 Corinthians chapter 4, verse 15, even though you have 10,000 guardians in Christ, you do not have many fathers. For in Christ Jesus I became your father through the gospel. Sapagkat bagaman magkaroon kayo ng 10,000 mga guro, kay Kristo ay wala na kayong maraming mga ama, sapagkat kay Kristo Jesus ipinanganak ko kayo sa pamagitan ng Ebanghelyo. So, iti deti nga gundaw ay tanabsat, maripartayo, nga gapu iti Ebanghelyo, deti iti may sa kakabsat nga makuna Kristiyano, na awaten tayo. Iti Diyos na iwaten iti Ebanghelyo ni Apo Kristo. Kasama, nadadal ti mon una iti nabsat na adal tayo may panggip iti Ebanghelyo. Ket dating Ebanghelyo awan sa bali nga nagapuan na dunin ni Apo Kristo. So, dating Ebanghelyo masapol nga rod nga mamati tayo, patsin tayo, ket makuna tayo nga datayo ket Kristiyano ay tinabsat. Gaputa daytoy ket Ebanghelyo ni Apo tayo nga Hesus Kristo. So, tapnitikas ta kakabsat, makuna tayo nga rod nga nagiti Dios. We are the child of God. We are going to repent, believe, or obey the gospel of Christ. So, babayin ti panamati ken panagtulnog iti Ebanghelyo ni Kristo. Ako namet laing, manipod iti libro iti Marcos, iti chapter 1, iti verse 15. The time has come, he said. The kingdom of God is near. Repent and believe the good news. At sinasabi, naganap na ang panahon at malapit na ang kaharian ng Diyos. Kayo'y mangagsisisi at magsisampalataya sa Ebanghelyo. Ket kunana naturpusen ti aldaw ket ipagarian ti Dios asidegen. Agbabawi kayo ket patsenyo ti Ebanghelyo. Ngarud ay tinabsat. No kuna tayo nga datayo ket Kristiyano, masapul nga rod. Nga datayo makunangan na kiti Dios, ket nga rod masapul nga datayo tumunggal may sakit na putot manipod iti Ebanghelyo. Kahit kung asawen, patsen tayo iti Ebanghelyo ni Apo Kristo. Ken kastamiten agbabawi tayo kadigitian nyaman ay tinagagabsat nga nakabasulan tayo ken kastamiten agtulnog iti Ebanghelyo ni Kristo. May kadwa, no makuna tayo nga Kristiyano ay tinagagabsat, we must be a new creature. Based on 2 Corinthians chapter 5 verse 17. Therefore, if any man be in Christ, he is a new creature. All things are passed away, behold, all things are become new. So, kaya't kung kahit nangasawin ay tinagabsat ng ititunggal maysa, masabol kuma nga gapuna no ti maysa dakeng Kristo isubaru aparswa dikiti banag adaan napalabasdan adtoy nagbalinda baro. So no datayo ay tinagabsat addatoy kay Kristo ngaro datayo ket baro nga parswa ay tinagabsat. We are new creature because we accept the gospel of God. We accept Jesus Christ as our Savior. Ket nagbalin tayo nga baro ay tinagabsat. Gaputan no reparente iti Ebanghelyo. Ti magungko ng Ebanghelyo ay tinagabsat akas ken ni Apo Kristo natay nagungar ket kastamit din ay tinagabsat. So deti iti Ebanghelyo ay tinagabsat. So nga nagbalin tayo nga parswa. So we must be born again. Baetin iti baro apan nakayanak. Mabalinga ko na tayo kakabsat kasano. How we must be born again? Idinto nga datayo kakabsat ket nataengan tayo. Manipod iti Juan, iti chapter 3, iti verse 5, Jesus answered, I tell you the truth, no one can enter the kingdom of God unless he is born of water and the Spirit. So sumagot si Jesus, katotohanan sinasabi ko sa iyo, maliban na ang tao'y pinanganak ng tubig at ng Espiritu, ay hindi siya makakapasok sa kaharian ng Diyos. So, ngarut ay tinagagabsat. Masapul ngurong iti tunggal may sa katatayo. Ket mabaliwan nga may anak. When natukunamit laing manipot iti John, iti chapter 3, verse 5, pudno kunakken ka,
no ti maysa saan amayanak iti danom ken iti espiritu saan amabalin asumrek iti pagarian iti Dios. Ang balagip ko kagabsa. Daytoy ket adal tayo iti mununa may panggip iti pagarian iti Dios. Ket no kuna tayo kayat tayo nga agyang sumrek iti daytoy nga pagarian agbalin tayo nga anak iti Dios ay tinagagabsat. Ngem kasano beten met lang iti kuna iti libro kagabsat nga nibasa kitay iti John 3:5 mayanak iti danom ken iti espiritu ket daytoy mabalin na nasumrek iti pagarian iti Dios. So daytoy pakakitang kagabsat that we are new creature. So agbalin tayo nga makuna nga Kristiyano ay tinakagabsat ken Kristo. Itata true baptism ket gapu iti bautisar ay tinakagabsat datayo daytoy pay iti mangipaniknik nga datayo ket Kristiyano. Nga kuna manipod iti Roma, iti chapter 6, verses 3 to 8. Or don't you know that all of us who were baptized into Christ Jesus were baptized into His death? We were therefore buried with Him through baptism into death in order that, just as Christ was raised from the dead through the glory of the Father, we too may live a new life. For if we have been united with Him in a death like His, we will certainly also be united with Him in a resurrection like His. For we know that our old self was crucified with Him so that the body ruled by sin might be done away with, that we should no longer be slaves to sin, because anyone who has died has been set free from sin. Now, if we died with Christ, we believe that we will also live with Him. Di kay ammo ayada tayo amin nabautisaran ken Kristo Jesus, nabautisaran tayo iti papatay na, naitanem tayo nga rod anay kanunong ken kuana, gapo iti pan nakabautisar iti patay. Tapno kas iti panagungar ni Kristo, kadagiti natay, gapo iti dayag ti Ama, kastamit amag na tayo kuma iti baro a panagbiag. Tanunay kanunong tayo ken kuana iti kasping ti papatay na, may ranot tayo tumet ken kuana iti kasping ti panagungar na. Ngammo tayo at idaan a kinataw tayo na ilansa iti krus anay kanunong ken kuana. Tapno mapukaw iti bagiti basol. Tapno di tayo patagabon iti basol. Tatinatayen gap iti basol adda nalukatanen iti basol. Ngem numatay tayo anay kanunong ken Kristo, patyen tayo ngagbiag tayo tumit a mairanod ken kuana. So makita dito ay nagagabsat ken Kristo. Beten met lang iti panangawat tayo iti ebanghelyo ni Apostol Kristo. Ket nagbabawi tayo, ket kastameten nga nabautisaran tayo, ket gapu iti bautisar, nga kasi palawag iti chapter 6, iti verses 3 to 8, ditoy, datayo amin ang nabautisaran ken Kristo Jesus, ket naikanunong tayo. Dahil di ipapatay na ken kastameten iti panagungar na. Isu nga detat pakakita na iti napsat nga datayo ket baro nga parswa. We are new creatures as long as nga nabautisaran iti tunggal may sagada tayo ay tinakagabsat. So, everyone must be born again into His spiritual kingdom. Tunggal may sa, masapul amayanak amabaliwan iti daytoy spiritual apagarian, Hudyo man ken Hentil. Kahit kung asuwin ay tinapsat, based on the book of Galatians chapter 3, verses 26 to 29, so in Christ Jesus you are all children of God through faith. For all of you who were baptized into Christ have clothed yourselves with Christ. There is neither Jew nor Gentile, neither slave nor free, nor is there male and female, for you are all one in Christ Jesus. If you belong to Christ, then you're Abraham's seed, and heirs according to the promise. Nga kunamit lang gagabsat iti Lugano, taanak na tayo amin ti Diyos, gapu iti pamati, ken Kristo Jesus. Tadagop yan about tisaran ken Kristo, in kawesyon ni Kristo, ken kuana awan ti Hudyo ken Grego, awan ti adipen, wenno agwaya-waya, awan lalaki, wenno babayi. Tada kayo, amin, may maysa kayo ken Kristo Jesus. Ket no tao na kayo ni Kristo, da kay nga rod ti kapututan ni Abraham ken nagtawid kas iti kari iti Dios. Nga rod kagabsat, iti maysa nga napintas nga benepisyo iti makungkunan nga Kristiyano. Wenno Kristiyano iti nabsat, masabol iti tunggal maysa kada tayo, agbalin tayo nga baro nga parswa.
No kun tayo nga anak na iti Dios ay tinabsat masapul nga rod nga waten tayo iti ebanghelyo iti Dios. Kalpasan na agbabawi tayo ket mabaw ti sarahan iti tunggal may sagada tayo. Gaputa ada iti dakkel kari iti Dios. Everyone must be born again into his spiritual kingdom. Nga rod, no dagada iti kakabsat na aramid tayo, datay nga rod iti makungkuna nga naarian a kinapadi. We are a royal priest. Based on the book of 1 Peter chapter 2 verses 5 and 9. You also, like living stones, are being built into a spiritual house to be a holy priesthood, offering spiritual sacrifices acceptable to God through Jesus Christ. For in the scriptures it says, See, I lay a stone in Zion, a chosen and precious cornerstone, and the one who trusts in him will never be put to shame. Now to you who believe, this stone is precious, but to those who do not believe, this stone is the builder rejected has come, the cornerstone. And the verse 9, But you are a chosen people, a royal priesthood, a holy nation, God's special possession, that you may declare the praises of Him who called you out of darkness into His wonderful light. So that tayo ay tanabsat, akas batbato si bibiyag, may bangon kayo amay sa templo ang espirituan, ngagbalin kayo amay sa anasantuan na kinapadi. Tapno idaton nyo digiti daton ti kararwa, ama kay ayo iti Diyos, gapukin Hesu Kristo, ngemda kayo tinapili a kapututan, tinaarya na kinapadi, na santuan na nasyon, ili ako ko ti Diyos, tapno ipaduyakyak yo digiti kinatanok, dayjay nangayap kada kayo, manipod ka na sipngit, inggan iti nakakaskas daw alawag na. Kahit nga sawin ay tinalabsat, no kunha tayo nga da Kristiyano, masaapol nga rod ngiti tunggal may sagada tayo. Idaton tayo, digiti kararwa tayo, amakay ayo iti Diyos. Agapuken Hesu Kristo. Tapni paduyakyak tayo, iti kinatanok na. Ken kastamitin, ngay paduyakyak tayo, ipa-vlog tayo, DJ nangayap kada tayo, ngawan sa bali, do dinihap Hesu Kristo, ngay iso, nga nanipod kinasipngit, ingganay tinakakaskas daw alawag, inyalis na tayo, ay tinakakabsat. Manitipod iti basol, ken kastamitin, nga nagbalin tayo, akas may sa nga familia, ini Apo Hesu Kristo, nga rod, makuna tayo, nga datayo ket Kristiyano, ay tinakakabsat. So, let us offer our bodies as living sacrifice. Mangidatag iti spiritual datum. Based on the book of Romans, chapter 12, verse 1. Therefore, I urge you, brothers and sisters, in view of God's mercy, to offer your bodies as a living sacrifice, holy and pleasing to God. This is your true and proper worship. Kung nanamit lang ti Lucano ay tanabsat, dawatik nga rod kada kayo kagabsat. Gapo ka digiti kaas iti Diyos, ngay paayo digiti bagbagiyo, kas dato na si bibiyag, na santuan, ken makayaw iti Diyos. Iso pa nagpagdayaw yo an espirituan. Iso nga rod kagabsat, kahit na nga sawin, no kung natin yung Kristiyano tayo kagabsat, awang nga rod iti mulit, iti bagi iti tunggal may sa katatayo. We must offer our bodies as a living sacrifice to God. Nga masapol nga ipaya tayo digiti bagbagi tayo, kas dato na si bibiyag, na santuan, ken makayayo iti Diyos. Ay tinagabsat ken kasamitin, iti bagi tayo, masapol nga pagdayaw tayo, an espirituan. Isu deta iti maysa nga abilidad, iti makungkuna nga Kristiyano. So, let us continually offer to God a sacrifice of praise. Mangipaduyakyak iti kinatan-ok iti Diyos. Akas ko namit lang na Apostol Pablo, manipod iti Hebreo iti chapter 13, iti verse 15. Thou, Jesus, therefore, let us continually offer to God a sacrifice of praise, the fruit of lips that openly profess His name. Isu nga iti kasta, gapugen kwa na idaton tayo kang kanayon ti Diyos, ti daton ti panagdaydayaw, kayat nasawin, ti agaon kadigiti bibig, amang ipodayakyak itinagan na. Ngarod kagabsat, no kung natin yung Kristiyano, ibakbaklay tayo, ingkawes tayo, itinagan ni Kristo, akas Kristiyano ay tinakagabsat. Isong adda kada tayo ni Kristo. Masapul nga rod, nga iti tunggal may sagada tayo, makayayo kuma, iti sangwanan, iti Diyos, ay tinabsat, iti bagbagi tayo. Ken may sapay, ti soldado ni Kristo, ay tinabsat, datat magungkuna nga, Kristiyano, good soldier of God,
nasaya at kinasuldado. Ako na nagtutubo nga Timoteo, iti chapter 1, iti verse 18. Timothy, my son, I am giving you this command in keeping with the prophecies once made about you, so that by recalling them you may fight the battle well. Dahito'y abilin italikuken ka na ko Timotyo, kasmayan nurot kadigiti kadaanan na padto, may papanken ka, agsoldado ka, kuma, gapo kadakwada itinasayat, akinasuldado. So, maripar tayo titi etenagabsat. No kuna tayo nga Kristiyano tayo, agbalin tayo nga ro, nga good soldier of God. Da tayo, kankanayin tayo kumang nasayat, akinasuldado, may gapo kini Apo si Kristo. Kasano, we must be suffering like a good soldier of Christ Jesus. Nakasagana iti tunggal may sagada tayo ngagsagaba. Kaya nagibtor itiriga. Ako namatlayang na apostula ni agtutubo nga Timotyo. Iti 2 Timothy chapter 2 verses 3 to 4. Join with me in suffering like a good soldier of Christ Jesus. No one serving as a soldier gets entangled in civilian affairs, but rather tries to please his commanding officer. So, kitunggal may sa kadagabsat, no kung na tayo, soldado na tayo ni Kristo, makipagsagaba ka, akas na yung bagabuyot ni Kristo Jesus. Teg soldado, saan amaringguran kadigiti pagsapulan dahito ay biyag, tapno mabalin na ngay ay wende dyan nang ilista ken kuana, akas, soldado. So, ititunggal may sa kadatoy kakapsat. No kung na tayo Kristiyano, sisagana tayo kuma, ngagbalin, akas may sa soldado, kahit nang sawin, irakurak tayo. Iti pagayatan, iti apo. So, kasano, mabaling ko natin kakapsat, anya ka, di iti igam, iti kasmay sa Kristiyano, nga soldado. Based on Ephesians chapter 6, verses 13 to 17, we are going to put on the full armor of God, kumpleto, iti gamigam, iti guba. Therefore, put on the full armor of God, so that when the day of evil comes, you may be able to stand your ground. And after you have done everything to stand firm then, with the belt of truth buckled around your waist, with the breastplate of righteousness in place, and with your feet fitted with the readiness that comes from the gospel of peace. In addition to all of this, take up the shield of faith, with which you can extinguish all the flaming arrows of the evil one. Take the helmet of salvation and the sword of the Spirit, which is the word of God. Gapuna, alayan nyo ti amin nakabalan ni Diyosan, tapno mabalin nyo ti sumariked-ked intun dakes nga aldaw, ket intun na isagana yon amin, adda kayo as ititibke, bumilik kayo nga rod as ibabarikas kayo ti ginapudno, ken sisikawes kayo ti kabal ti kinalintig, ket sisisapatos kayo iti panakisagana ti ebanghelyo ti kapya, nang ruo na unay, alayan nyo akalasag ti pamati, iso mabalin yun to, apang sarapa. Kadigiti so amin na dumardarang, agayang iti sa iro. Alayan nyo met apan nakakabal ti ulo, ti panakisalakan, keti kampilan ti espiritu, ng iso ti sao iti Diyos. Ngarod ay ti, no kung nato yung Kristiyano tayo, agbalin tayo nga soldado ng Kristo, alayan tayo met ngarod kakabsat, digiti gamigam, when digiti armor of God, which is, ibarikes tayo ti kinapudno, ikawes tayo ti kabal ti kinalintig, isapatos tayo, iti ebanghelyo, iti kapya, kayang kastamit tin nga kalasag tayo, iti pamati, isa pan nakisalakan, kayang kastamit tin kakapsat, iti kampilan ti espiritu, nga iso iti sao, iti Diyos. Dagitoy ay tanabsat iti magungkuna, nga Kristiyano, agbalintay ko mga nagti Diyos, awatin tayo iti ebanghelyo ti Apo, agbautisar tayo, ket may inayon tayo, may ilagom tayo, iti nasantuan, espirituan, nga bagi ni Apo Kristo ang iso iti pagarian. When iti unay iti iglesia, kitagbalin tayo soldado ni Kristo, kitadda kumakada tayo, digitoy nga kabal ay iti na kakabsat. Tapno iti kasta, iti tunggal may sagada tayo, agbalin tayo, nga magkuna, nga Kristiyano ay iti na kakabsat kang Kristo. Iso nga, iti tunggal may sa ay iti na kakabsat. Masapol nga ro, nga iti tunggal may sagada tayo, kit agbalin tayo pa nga pleasing aroma of Christ, mangiwara iti sayamusum ni Kristo. Based on the book of 2 Corinthians chapter 2, verses 15 to 16. For we are to God the pleasing aroma of Christ among those who are being saved and those who are perishing. To the one we are an aroma that brings death, to the other an aroma that brings life.
and who is equal to saketas, ngarut kakabsat no kunatayo, nga ti Diyos da kami ti maysa makay ayo abang no ni Kristo. Kadigiti may salakan ken kadigiti mapukaw, kadigiti daduma, da kami ti angot ni patay, ame ipaay iti patay, ket kadigiti sabsabali, da kami ti banglo ti biag, ame ipaay iti biag, ket digiti bambanag, siya sinno iti makaan-anay. Isunguno ko natin nga Kristiyano ay tinagkapsat, masapol nga iti tunggal may sa kadatayo, adda ko makadadete nga banglo. Nga kunamit laeng na Apostol Pablo, mabalin nga banglo ti biag, ama ipa iti biag, wenno banglo nga angot iti patay, ama ipaay iti patay. Isu nga masapol nga iti tunggal may sa kadatayo kakapsat, iti tunggal may sa. We must be a Lord's servants, must be temperate. Naamo ken natipil ay tinagkapsat. Kaputa ko nato yung Kristiyano, iti tunggal may sa kadatayo, nga kunamit lang na apostol pa ni agtutubo nga Timotyo, iti chapter 2, verses 24 to 25. Ket adipen ti hapo sa narebeng ti manakiringringgor, nudiket na amo kadigiti so amin, nalaing amang isuro, natepel, ama magtigmaan, asi emma kadigiti sumalungasing, baring no ti Diyos ipaayam na idati panagbabawi, ama ipaay iti panakaamuda iti pudno. Isong iti tunggal may sa kapsat no kung nato yung Kristiyano tayo, masapol nga iti tunggal may sa saan tayo yung rebeng ti makiringringo. Ken kastamit din, nalaing amang isuro ken natepil, ken mamatigmaan asi emma, digitoy iti galat kakabsat, iti kumagungkuna nga Kristiyano. Itat kakabsat, iti salusok. Dagiti kadi na ibasa ni Yadal de Gundawi kabsat nga sumagmamano. Ket adda kada tayo nga characteristics as a Christian. Dagitoy iti mangipakita kabsat nga datayo ket Kristiyano. Ken kanguran di amin ay iti become all things to all people, makibagay kadigiti so amin. Gaputa no dagitoy ket adda kada tayo nga galad ay tinapsat or characteristics. Therefore, agtawid tayo iti Dios. We will be a heirs of God. Based on the book of Romans chapter 8 verses 16 to 17. The Spirit Himself testifies with our spirit that we are God's children. Now, if we are children, then we are heirs, heirs of God and co-heirs with Christ. Indeed, we share in His suffering in order that we may also share in His glory. The Espiritu met laeng paniknikan na kadigiti Espiritu tayo. Ada tayo, anak na tayo iti Diyos, ket no anak, agtawid met, agtawid iti Diyos, ket makipagtawid ken Kristo. No kasta, makipagsagaba tayo ken kuana, tapno makipagglorya tayo met ken kuana. Dahil kakapsat iti magungkuna, dagito iti magunod, iti may sa Kristiyano. Agbalin tayo kakapsat nga makipagtawid. Di dyan na santuan nga lugar, nga sagsagana, iti Diyos, kadigiti kagundaway kakapsat. Gaputa, naramitin tayo dito nga bambana, kit nairaman tayo kayong Kristo. Agas ko namit lang na Apostol Pablo, manipot iti Hebreo, iti chapter 3, iti verse 14. We have come to share in Christ, if indeed we hold our original conviction firmly to the very end. Tanaramit tayo ang mairaman kayong Kristo. No taginayon rin tayo as iti care, iti pamunganayan, ti panagtelek tayo, aging iti panungpalan. So, Jesus Christ has a promise. Kas inkari ni Kristo, no kung natay da tayo ket Kristiyano ay tanabsat, kas digiti na iyadal, ken ibasa itatay, digitoy, digiti characteristics as a Christian. As Jesus Christ said in the book of John, chapter 14, verses 1 and 2, do not let your hearts be troubled. You believe in God. Believe also in me. My Father's house has many rooms. If that were not so, would I have told you that I am going to there to prepare a place for you? San kumangag pulkog ti puso yo, mamati kayo ti Diyos, mamati kayo met kanyak. Ijay balay ni amag, adda-ad o pagyanan. No kumano sa anakasta, kinunak kumakada kayo, tenak, isaganaan kayo, iti pagyanan. Ngarud ay tinagagabsat. Dagitoy, dagiti bambanag, nga makuna, akas may sa Kristiyano. Digitoy nga naibasa ay tanapsat manipod iti Biblia. Kas ulit-ulit ming ibagbaga ay tanagapsat dati nga programa, tisuro ti Biblia. Hang kami nga mang pasakit ay tanagagapsat, ngem di, ipaimilayang di umiso awan suruk awang kurang, nga surusuro ni Apo Kristo. Nga da nga mabasa
iti santa nga Biblia ay tinakagabsat. Digitoy umiso nga surusuro ken doktrina na Aposo Kristo. Gaputa digitoy iti mangipaniknik nga ni Kristo ay tinakagabsat may maysa iti turungan na. Awan sa bali no di pan nakisalakan kadigiti so amin ay tinakagabsat because Jesus loves us. So therefore, a Christian means or a Christian is child of God, heir of God, a royal priest, intercessor, soldier, temperate, instrument, as well as agent. So, dagitoy nga ba nagagabsat iti mangipakita akas maysa nga Kristiyano ay tinagagabsat. Alawin, mapamanen iti oras tayo ay nanapsikat katsapel ako maadda kay tumanen nga makitaktakunay na iti tunggal maysa kada kami. Iti sumarsarno ngal aldaw. In the name of this, the original host or anchor in this program, Brother Dario Estavillo, and his co-host, Brother Edgar Corpus, tuya pagayam yo nga nangisuno kadakwada, Medibaldes Batangan, manipod iti San Marcelino, Dingras, Ilocos Norte, mangibat-bati kada kayo, itinembag nga oras iti tunggal maysa kada kayo.